kas teiega reisile saaks? Kuhu tahad? Kuhu? Ükskõik kuhu. Ükskõik kuhu, aga võin tulla teiega või? Lähme. Kus me lähme? Kus te tahate minna? Põhja-Makedooniasse. Põhja-Makedooniasse. Väga hästi, mul on vöö peal. Lähme Põhja-Makedooniasse. Lähme lendu. Ühesõnaga esimeseks jalaks on meil siis Tallinn-Riia ja see on siis selline põnev lend, kus sama kaua kui lähed ülespoole, lähed ka allapoole. Ja sealt siis peale väikest pausikest peaksime siis Skopje poole edasi jugama. Tuju on hea, ilm on mõnus, täna sai kohe lühkadega tulla, platu on juba jalas, sest ilm peaks ootama ees 20-25 kraadi ja kõik number 50. Kell on öösel 2:30 ja me oleme kohal. Ja muidugi ukse peal kohe need taksopursuid on viis siin. Anna 25 €, viskame su hotelli. No ei taha maksta, aga ega varianti ka väga ei ole, sellepärast et järgmine ühistransport läheb mingi poole tunni pärast ja see ei vii ka meid üldse mitte kohale, vaid sealt on veel mingi pool tund või peaaegu, ma ei tea, kaua sealt jalutada, nii et natuke janti on, aga vaatame siis selle suvitakso. Mis toimub? No nüüd onu on kiidiks, ühesõnaga või meid natuke pole tare juurde ja siis nüüd siin seletab õigesse vonni saame, aga majad on küll jõhkrad kõrged. Kus tuleb? Kuule lamber. No nii, ühesõnaga 33. 30. Kas me kõige kõrgemal ei ole? Kiipi pead ka panema. Nii, lähme 33, ühesõnaga massive maja. Postkastis saime võtmed ja luksuri, kõik on luksuri. Kõik on luksuri, apartment, spa and fitness. Fitness, Baden, vägev, kõik igal pool, tõkkepuud, olud, valgud, kõik jutud. Ja NASA lift ja lambrid on maja ettepargid, tegelikult Fiat 500 ja vanad mersud. Aga ma ei tea, vägev on ja tundub, et meil on mäed kohe siin maja ümber ja põnev on. Seesam, 301. Need hullud maakad ei tea, et öö on jõukuvad. Poiss! Mine metsa, mida tare, kuulge. Siin hakkab iga hommikul kell 6 Kristi munapraad. Selle jaoks ta meile kaasa tuli. Aga see tundub nii ohtlik. Dussinurgal on isegi nii kõrge vann, et Kristile sellest jagub. Ta saab minna vanni rahulikult. Jumala äge. Tšušud. Master B-truub. Ma ei panegi tuld põlem, tule vaata. Mida vaadet on siin B-truumist? Linnale. Jumala nasa. Jumala nasa. See on sama kõrge nagu meil kodus voodi. Nii, lambri-tambri-pambri. Ossa, teine. Ikka pead ronima. Aga me magame koos. Päris hea. Nii et, kuidas tundub? Nasa on ja? Äge on ja? On cool. Vaata on ju rõdu või? See on õige. Raske läbu natuke. No on mingi asi siin. Aga mäed, suured majad. Good morning, neighbors! Vahva. Ostad autot või? Ei, ma arvutan kurssi praegu, aga siuke super äge auto on olnud ja sellise masina võid koju viia 28 000 euroga
põmm, katšin, kameelion värvid, kõik jutud, möllud, asjad, äge. Koer teab, kus ülekäigurada on. Koer sai turvaliselt üle. Me saime omal koera vist. Ta tuleb kaasa. Otsime söögikohta, ei leia. Tundub, et peale Covidi rallit on siin ka ikkagi nii, et pooled pinnad on kõik kinni. Läksime, hüppasime ühte, ma ei tea, baking bread või mingi selline söögikoht, hüppasime sisse. Kõik olid, me oleme kinni. Üks on lahti, kõik on lahti. Ei, mis kell te avate? Vaatavad üksteisele otsa. Poole tunni pärast. No hea küll, lähme edasi vaatame. Igatahes siin on mingi järjekordne kaubanduskeskus ja teisel korrusel paistab midagi. Lähme vaatame. Toots tuleb ka vaata. Tehke sööma, tule sööma. Kulukained. Aga minu naine praegu otsustas väikse margarita kasuks hommikul kell 11.20. Ühesõnaga, meie kodu lähedal väga mõnus restoran ja hinnaklass on täiesti nii, et alla 2 euro saab cappuccino ja igasugused hommikusöögid olid siin samamoodi mingi 2,50 ja 3 eurot, nii et tundub, et me oleme jõudnud sadamasse. Siia me jääme Eesti sotsiaaltoetuste pealt elama. Ma ei tea, kes meil toetusi andma hakkaks. Aga tundub, et elaks ära. Ehk siis praegu paistab, et on soodne. Ja ootame parimaid palasid. Nii, esimesed road on mopsti käes. Võtsime siis karneeringuga variandi, mis on kallim. Pooleks tegelikult kirstoomad ka siia pupsti. Ehk siis tundub, et värske söömisega nad ei liialda. Muidugi ei tea, võib-olla tuuaks jälle. Aga paari euroga selline normaalne hommikusöök on ikka väga mõnus, nii et ma usun, et me satume siia veel. Aga nüüd tuleb süüa ja tisu. Lähme vaatame, saame sellega lennu. Küsi kõigepealt. Jah. See ei lähe. Aga Ja juba me sõidame sellepärast, et mingi mauk seisis ukse ees, ma lihtsalt bussijuhilt küsisin. Ehk siis ma ei tea, kuhu see läheb. Jumala pikki. Aga me läheb airporti poole või? Ei. lähme järgmises maha. Praegu suund on õige. Aga airporti bussil oli ainult see peatus, kus me olime. Aga ajaliselt kõik tapib. Ehk siis me peaks tagasi jalutama sinna. Okei. Siin ongi peatuskohad. Ma ei tea. Lähme minema siit. Lähme maha, siis jalutame tagasi. Aga ma arvan, et buss läheb sealt selle ajal minema, sest bussi praegu oli juba. Passid niisama või? Nii, võtsime takso, sest bussidest ei saa midagi aru ja vana hea Versu miljon on kella peal ja 1 million. No problem. No problem. No. No problem. Only money coming, jah? Jaa, super. Onu on miljoni maha sõitnud, tal on villa mere ääres, tal on helikopter on katusel ja see on tema rahamasin, Mercedes-Benz, midagi teha ei ole. Super, lähme lennujaama ja katsume oma rendiauto üles leida. Küsiti 1200 kohalikku, mis on siis umbes 20 eurot, aga saime kaubale ka 1000-ga, mis on siis 16 eurot ja viib meid lipsti ära ja ei pea busside järgi rohkem jooksma. What football teams you know Estonia? Football, Flora Tallinn. Flora Tallinn, Yes. super. Levadia Tallinn. Levadia Tallinn, super. What more? Pärnu. Pärnu, Yes. super. What else? Yeah. Tartu, Tartu, Tammeka. Tammeka, Tammeka. super. What else? Yes. More?
Kagelmann, yes, no. Paide. Paide, yes. Paide, yes. Super, Eesti jalgpallurid, te olete staarid siin Põhja-Makedoonias. Yes. Vägev, super. Estonia #1, super country. Super country Estonia, väga hästi. Super, yes. Väga hästi, super, thank you. Estonia men, super. You're a fan of Estonia, jah? Nii. Usaldan oma maise vara sellele ettevõttele. Ühesõnaga siis me rendime auto ja Volkswagen Polo siis, ma loodan, et ma mahun siin ära 4 uksega. Peaks siis mahtuma, kui nüüd mingeid lisasid ei tule, siis 120 euro sisse 4 päeva koos kindlustusega. Ja võtame selle siis lennujaamast selle mõttega, et meil on 9. kuupäeval öösel alles lend, ehk siis me saame õhtul kell 9 anda siia auto ära. Mis tähendab seda, et meil on hästi mugav siit hüpata siis lennuki peale. Nii. Loodame. Nii, ühesõnaga siis süsteem on selline, et kõigepealt siis onu märkis ära, millised on probleemsed kohad, mis meil siin kuskil on autol. Ja me ei ole autot näinud, aga ma pean siis panema siia konksu alla, muidu me ei saa kätte. So here, yes? Here. Yes. Paneme siis konksu alla, loodame, et nende vaadatud vigastused on siis õiged. Okay, here you mark also, yeah? This is on my checklist. This is for you. Okay. No loodame, et siis ei tehta mingit jama. Thank you. No nii. Ja varsti siis vaatame oma väikse Volkari-punni üle, et kas me sinna sisse ka mahume või ei mahu. Did you finish? Yes. Okay. This is for the car. Parking ticket. We go out now with this parking ticket. When you come back, use the same ticket. 6478 BD. Tema on meie raid 4 päevaks ja vaatame siis väiksed stange scratchid, räägiti mulle kohe ära. Siis kas me täheldame, näed, stange scratch. Siis on ilukilbi peal mingi pulla. Siis on siin vett natukene. Siin on vaata mingisugune scratch. Natuke ukse äärt asja on saanud siin. Nii, mis meil veel on? Siin ei paista midagi erilist. Siin küljel on väike scratch täpp asi natukene ja seal on väga palav. Nii, siin on väike scratch. Nipet-näpet, aga üldiselt minu arust rendika kohta väga viisakas pill. Ja sellega, seda kassid ostaksid, sellega me sõidame järgnevad 4 päeva. Kas ma mahun sisse ka? Mulle tundub, et äkki. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a Me oleme kurvad, sellepärast, et üks lahe asi, mida nüüd kindlasti peab külastama, on siis see Ahvi raudtee. Ja näed, Žarta ne работу, ne работи. Käsi ees kõik, aamen, lukus kinni. Silt on seina peal, tule maikuust alates. Meil on mai, septembrini välja, kõik, mis kellast kellani töötab. Aga kinni on. Kinni. Kell on 3 ja kõik on kinni. Nõme. Tundub, et meil lihtsalt vedas selle lotopiletiga, sest küsides onu käest mahlaputkas, et miks kinni on? Öeldi, et esmaspäev, sellepärast.
nii et esmaspäeviti ahviraudteega sõita ei saa või kaabliraudteega. Küll aga sellest hoolimata rahvast on siin megalt, tohutu piknik ja möll ja häng käib. Ehk siis siia tulles ükski asi ei ütle, et see ei toimi, isegi parkla on silmini täis ja business käib igal sammul ja väga lahe, kõik on tulnud keset tööpäeva väikest lõunat pidama vist. Turule! Ühesõnaga, Oulpa saar, jah, on. Ja sinna poole nii kaugele, kui silm võtab. Sinna poole nii kaugele, kui silm võtab. Sinna poole nii kaugele, kui silm võtab. Täielik, ehtne turg. Ja rahvast on mõnusalt vähe, sest kõik need grillivad seal mäe otsas. Esmaspäev. Väga lahe. Siin on see kuulus Silver Shop, mida on storidest näha, aga see on kinni pandud ja siin on juhtumisi Kristi. Miks sul silmad märjad on? Sest mul läks õli silma. See ei ole seotud kuidagi selle poega. Aga tõesti, ärisid on kinni läinud palju. No, mis on teil? Kuradi konist sinine, tulge edasi! Ühesõnaga, keegi läks siit ära nüüd, mitte et meile teeks keegi laua puhtaks, aga vähemalt me saime toolid, kõigil on tool ja puha. Ehk siis see on mingi high-end influencerite meka, kogu uudits on rahvast jumala tühi, aga siin ei ole vaba ruutsentimeetrit, sellepärast et kõik tulevad siia. Mina olen Peeter ja mul on paase kohvi. Ja siis kõik tulevad siia, me tulime ka. Me tavaliselt ei tee nii, aga täna on nii. Kuidas meie influencerite suurimal fännil Kristil nüüd siis ikkagi on, et... Ei see meeldi, kõik on tobi äisune ja kõik teevad tobi. Vastik ja kuskil istuda ei saa nii, et koni ei lendaks. Ja keegi teenindama ka ei tule. Ei tule, lauda keegi ära ei korista, täitsa lamp. Aga laud võeti ära 1 millisekundina. Aga nii popp on, et nii kui tõused, tool on soe, kui juba keegi istub. Teeme äri, telefoni tuleb kuidagi auto toida. Ühesõnaga siis ostame USB-C kaabli ja saame autos telefoni laadida. Thank you! Nüüd tulime päris turule. Ühesõnaga, see on ikka nagu turuhall nagu filmis. Meeletu. Muidugi osad äril on kinni, sest on esmaspäev ja esmaspäeval tundub, et on vähem seda pisnäovelit. Aga ülilahe mida kõike, kui jahvatev, kui värske ja mis kõige peamine, kui hea lõhn siin on. Ei ole sellist asja, et tuled turuhoonesse ja paks hais lööb kohe nina umbe, vaid kõik on värske produkti lõhn. Siin on isegi, võiks öelda õuega võrreldes natukene jahe, väga mõnus ja kindlasti me siit midagi põnevat ostame. Ja eks mul naisuke tegelikult juba ostis ka kohaliku mandariini terve koti täie ja kui hästi läheb, siis ei pea ülejäänud õhtust vetsus veetma. Skopje 2014 oli selline huvitav projekt, millega siis alustati tegelikult 2010 juba ja selle eesmärk oli siis linn teha moodsaks, teha täis monumente, vaatamisväärsusi, teha korda fassaadid ja 2014 aastaks siis väga suurelt osalt tänane Skopje oma linna näo sai. Ja tõesti neid kujukesi ja igasuguseid asju on igal sammul hästi palju. Ja see on äge ja teistmoodi, aga natukene millegipärast minu jaoks ta ikkagi rohkem annab sellist sovjeti maiku, aga see on muidugi maitse asi, igatahes lahe. Boss Siberist. Meil on majutus seekord vaja maksta sularahas, nii et me oleme nüüd rahapossid, meil on 20 000 on näpus, vaata, ilus raha. Ainult, et ma ei ole näinud, et rahal oleks pilt trükitud niipidi, võõras on ju. 1963 on Skopje linna jaoks üks märgilise tähendusega aasta. Nimelt aastal 1963 toimus siin maavärin
ja maavärin, mis oli sedavõrd tohutu, et hävines 80% sellest linnast. Kõik pihuks ja põrmuks ja pulbriks. Üks väheseid hooneid, mis selle maavärini üle elas, on see vana raudteejaam. Ja selle raudteejaama seina peal olev originaalkell, mis tänaseni täpselt samal kujul siin alles on, näitab seda aega, kui see maavärin toimus kell 5:17 hommikul, oli siis tund aega maavärina algusest möödas, kui kellamehhanism sai juba nii palju raputada, et see kell jäi seisma ja täpselt nii see monumendina täna siin on. Üks, mis siin Põhja-Makedoonias on huvitav, on see, et väga hästi on Google'is igasugused asjad ära märgitud, reitinguid, mis iganes asju, aga ei tasu uskuda lahtioleku aegu. Ehk siis näiteks siin on üks, jällegi panevad Insta stories'id, tšallala, kõik on paila, trenn, fa. Ukse peal on kirjas, et on avatud. Ukse peal on kirjas, on lahti, tegelikult on kõik plankton surnud, tuba kinni, kõik, aamen, läbi lukus. Ja täna nii on väga mitu kohta olnud. Nii et ma ei tea, kas neil on salajane riigipüha, kas nad vihkavad Garfieldi kombel esmaspäevi või on mingi muu jama. Igatahes me jääme jälle ukse taha ja otsime uut söögikohta. Meie hommiklõunane söögikoht osutus suletuks, kuigi kirjade järgi on ta 11:00 lahti. Me mõtlesime, et me peame jõudma nagunii oma kaubanduskeskusesse, mis on meie kodu kõrval. Ja see on lahti kella 10-ni ja kell on 9 ja kõik on pime, lukus. Me oleme näljased, me ei saa mitte kuskile sisse, sest ükski asi Google'is, ükski kellaaeg ei tööta. Ühesõnaga, teine katse number 2, tulla Kondulaga lendama, tähendab sõitma, ma loodan meil lenda. Ehk siis eile oli siin kõik parkla paksult autosid täis, vaba kohta andis leida, inimesi oli nii palju, kõik need pingikesed, mis kuskil on, olid rahval ja me mõtlesime, et oh my god, mis saab veel sel päeval, kui Kondliga päriselt sõita saab, sest eile oli Kondel kinni. Ja telgus, et tegelikult oli neil mingi vapu, eks ju, ehk siis ülestõusmispühad ja eilne esmaspäev oli siis neil selle pühade paja sees ja kõigil oligi vaba näpud püsti, seepärast kõik oli kinni ja kõigil oli paila. Täna tuleme siia parkla. Pargi kuhu tahad ja me oleme vaesunud. Ühesõnaga 4 eurot 3 inimese peale on pilet Kondliga Mäkkide ülesse ja alla tagasi, jabur. Ja kõige parem on see, et me oleme täiesti veendunud, et me oleme Kondli ülemises peatuses ja et me läheme siit alla linna, aga selgus, et Kondel läheb siit hoopis ülespoole. Ehk siis läheme vaatame 4 euro eest, mida saab 4 euro eest Põhja-Makedoonias. Ma arvan, et mega elamus. Nii, euro 60 eest, tegelikult ei, üles tulek oli 80 senti nägu, siis alla minek 80 senti nägu. Ehk siis super äge sõit, väga kiire, masinad on kvaliteetsed, ehk siis Kondli värk on ehitatud aastal 2011, väga bueno ja sõit on sujuv ja nüüd me oleme siis Skopje katusel ja vaatame siis tõeliselt imelist vaadet siia orbu, kus see linn siis laiub. Maailma lõpus on kohvik. Ja äge, et neid maailma lõpu kohvikuid on nii palju, et meil on nii palju ägedaid võimalusi neid külastada. Järjekordne laiub siin.
kuna me Kristi seekord kaasa võtsime, siis me peame ju käima nendes kohtades ka, mis on nagu Instagrami näpud püsti. Ja tulime siis ühte udu peenesse hõbedapoodi, mis tegelikult ei ole üldse nii peen kui igal pool pilti peal ja videotes ja nii. Aga me saime siit lahedat kraami ja me saime siis naisukesele vahva pakikese ja pakikesest vaatab meile vastu selline äge kaelakeeripatsiga ja siis käevõru või käekett on õigem öelda. Nants, väga vahva ja hind oli kokku 25 €. Cheap, hõbe, päris hõbe. Cheap. Seda korda on reisil muidugi poistel siin hirmus, nagu vaja asi välja ka mõelda, ehk siis emadepäev on kohe tulemas. See ei jää küll meie reisiaega, aga ikka oleks nunnu reisilt midagi erilist emale kaasa osta, midagi, mis võib-olla jääks meenutama seda riiki ja seda kõike põnevat, mis siin on. Niisiis me lapsega ühiselt otsustasime, et me oleme selle asja leidnud. Ja meie emale meeldib väga, meie pereemale meeldib väga vabas õhus liikuda ja nii ja õhtuti vahel ta kipub meie jalutuskäikudel natukene maha jääma. Niisiis, mis saaks paremat olla kui jalgratas? Emme Tumu, palun, siin on sulle jalgratas, et sa saaksid meil ilusti sabas püsida. Head emadepäeva. Ja natuke kanti ka vabandust, me parandame ära. Ja eilne välja surnud turg on ka ärganud elule. Ehk siis riigipüha ikkagi tõmbas igalt poolt pidurit. Ja täna on elu ja melu ja putkad on lahti ja möll käib. Ja kui mul hommikul oli taskus umbes 20-30 € jagu kohaliku sularaha, ma mõtlesin, et kas ma reisi lõpuks sellest lahti ka saan, siis nüüd on juba puudu, sest et põnevusi on nii palju ja meil ei ole veel kuuli ja meil ei ole veel magneteid ja me oleme hädas ja me oleme vaesed varsti nagu kirikurotid. Nii, nüüd me tulime kohalike udupeenesse kleidipoodi, sest siin müüakse kulda ja karda ja mida iganes vägevat. Ja Kristi leidis oma pulmakleidi siit ja nüüd me vau, see on küll sulle nagu mingi 4 numbrit suur, on ju? Aga ilus ju. On ju? Tegelikult on väga püss. Ja kui Jaan tuleb üks päev sellise kleidiga, siis on minek, jah? On me? Siis on minek. 99 korda kipp ja 1 kord kopp. Teekond siia leikmatka juurde on iseenesest väga põnev ja vaheldusrikas. Järsku läks ilm jahedaks, tekkis mõnus roheline puuvari, väikesed sürrealistlikud müügikohakesed ja me läheme muud kui mäest üles ja mäest üles ja mäest üles. Tere! Pissil käidud! Kui kondliga saab 80 sendi eest mäe otsa, siis siin ükskõik kui palju raha sa sisse paned, midagi sulle tagasi ei anta. Ehk siis tavaline hind on euro, ehk siis 60 dinaari. Aga meil ei olnud muud, panin 100 see, mitte midagi tagasi ei anta, lihtsalt mine pissi sisse 100 eest. Juhu! Ühesõnaga vähemalt vets oli enam korras ja inimestel on muidugi kaos, et sinna sisse saada. Aga lähme, naudime loodust ja teeme äkki väikse paadisõidu ka. Vaatad ilusat katamaraani reklaami, onu pakub sulle pileteid. Maksame piletid, siin on katamaraanid, aga siin on see, mille peale suunatakse meid, sest see läheb kohe välja. Nagu Kristi ütles, ära hinda raamatut kaane järgi, et jätame need ilusad raamatukaaned sinna ja midagi juhtub, palun. Onul on väike kanister on tagumise otsa all ja näed, mootori olisib ja lähme naudime, väga hea. Nüüd peab keegi esimesena päästma ära. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
megalibe, see on megalibe. Content Joosep. Ole! Siin on mega libe. Täis põnevaid paikasid ja meie väike paadiretkekene, mida meile pakuti. Alguses me tahtsime võtta soodsamat, aga siis ma vaatasin, et koos Koopa külastusega on siis 8.50 nägu, mis on siin maal küll nagu päris kallis, aga sõitsime mööda jõge ja järsku siis tuli väike peatus ja öeldi, et nüüd on teil siit 2 minutit ronimist ja jõuate Koopasse. Ja tõesti, see on seda väärt, see on tõeline Kalju Koobas. Laest tilgub igasugust kraami ja see on nii värviline ja nii vägev. Onu tõmbas teras aia taga prünn, masinale hääled sisse, generaatoriga siia siis elektrit tuua ja väga lahe. Ja kui ma oleksin koorilaulja praegu siin tead koos kooriga, siis ma laulaksin, sest et siin on imeline akustika. Nii, nüüd siis selgub see püha tõde, miks me Kristi üldse võtsime reisile kaasa seekord. See on sellepärast, et kajakisõidud, ma ei saa mitte kunagi katsuga minna, sellepärast et katsu kardab kõike vett, mis on sügavam kui 2 sentimeetrit. Ja poeglapsest mul on lihtsalt kahju, aga Kristist on selles mõttes fine, et tegelikult on okei. Et ta on nii kerge, et ma tirin ta välja ka tahes. Ja nüüd me näeme siis kajakisõidule 5 eurot, maksab siis 2 kajak pooleks tunniks. Muide, seda saab Kaisma Suurjärve ääres ka teha, see on ka päris lahe. Mine! Tšutšu free! Näeme poole tunni pärast, kell on 17.38 ja mõne ajal pärast. Seda korda trammipark ei puhka ja tulime hurra trenni uuesti, kuhu me ükskord siin õhtul hilja kobistasime ja ei saanud sisse, sest et olid suured vapupühitsused. Aga trenn siis jälle Instas mega popp, Kristi tahtis väga tulla, vegetariano, restorano ja tõesti peab ütlema, et väga ilus, väga maitsev, väga lahe. Tõenäoliselt röövitakse meil 7 kuube, kui me tahame minna ära siit, aga võib-olla ei ole ka nii kallis, ma ei tea. Aga igatahes kõik need tooted on jumalikud ja lahedad ja maitsevad. Head isu. Tuleb ära kasutada, kui on antud 33. korruse rõdu. Ja see on tegelikult selle maja nagu ühiskasutatav rõdu, aga täpselt siit uksest ja paremane on meie korter seal akende taga. Ehk siis see on nagu peaaegu meie rõdu. Mõni üksik käib siin koni tegemas vahepeal, aga muidu on siin väga rahulik. Ja siin on päikese võtmiseks ideaalne tool. Eks tegelikult on need venditorud ja varutekk. Aga kuidagi tuleb ära lahendada, sellepärast et päikest tahaks võtta. Ja UV-ga on jama. UV on 7. See on väga kõrge. See on the highest vist, mida iganes. Ehk siis ära kõrbemine on võimalik 20 minutiga. Fashion show. Mingi kargopükse. Minul on kargopüksid. Aga sa tuled niimoodi või? Ma mõtlesin, me läheme purjetama. Kristi võtsin sünnipäeva outfiti. Ja see on parem küll kui eelmine. Aga see on 36. Ma ei tea, kas peaks olema 34 või? Väiksem peaks olema, jah. Aga muidu lahe ju. Et Kristi vaatab, mis tema oma sünnale paneb, mina vaatan, mis ma Kristi sünnale panen. Aga mul tundub, et need püksid võib-olla panengi, et väga tunnid on. Jaa, täitsa vist passivad. Nii põnev. Ühesõnaga, täna lubas mingi täielikku pulgaad. Ja praegu kruvib ülesse, ma ei tea mis, ühesõnaga ilmateates on tornado märgid
ja tõmbab täiega pilve üles ja äike prõmmib puh-pah ja oleme natuke elevil põnevil. Ja nii nagu ühel varasemal reisil, nii ka seekord me vist võtame ette nii, et me suure purga ajaks lähme spaasse. Aga ma ei tea, kas see on nagu parim mõte, sest et need tornid siin on selle linna kõige kõrgemad majad ja ilmselgelt iga 4. välk lööb siia majja. Aga õnneks nad on maandatud, nii et ei ole hullu midagi. Aga vaadake, kui lahe vaade. Peame teiega jagama nüüd maailma kõige pussakama spa kogemust. Ühesõnaga siis pilet siia spaasse, mis on siis meie tornhoone alumisel korrusel, oli 15 eurot täiskasvanu kohta ja nali naljaks selle eest ei saanud peaaegu mitte midagi. Ehk siis passu minekuks tuli soetada ka vannimüts ja see pass oli jumala külm. Kõrval olevasse lastepassu võis minna ilma mütsikeseta ja see oli veel külmem. Aurusaun oli ainult üks soe tuba täidetud sokiaisuga ja siis me istusime ja olime nagu veits nõutud, kuni üks onu tuli ja ütles, te peate tädile ütlema, et ta selle tööle paneks. Mille peale tädi siis kappas sinna ja pani selle tööle ja siis oli sokiais natuke vähem. Siis oli seal päris saun, kus seina peal olid valgustid, olid täiesti juppideks ja seinad olid põlenud sellest lambipirnidest. Duširuumikene, kus siis enne passu ennast pesema pidi, oli nii, et külgede pealt tulid sellised pritsivad joad ülevalt, mitte midagi. Ja sealt tuli ainult jääkülm vesi, soojaks panna ei olnudki võimalik. Ehk siis kindlasti enne passu minemist pese ennast. Ei, sest külm on. Duširuumid. Siuksed latrid, kus saad pesta ennast. Vedelseebidosaatorit ei olnud. 5-liitrise kankuga oli nurgas see valge kuradi piim. See oli nagu mingi konteiner, kuhu kogutakse mingit asja, saad aru see. Ja see kõik 15 eurot. Ühesõnaga, -1 tärd. Kõik, punkt. Aga nüüd lähme vaatame kuskile mujale, kus on toredam. Kõigil läks praegu okse käima, sellepärast et meil oli aken läinud autol mustaks ja kui ma tõmbasin siit vee peale, siis sellist aisu, vaadake seda venda, sellist aisu ei ole ma veel kohanud ühelgi aknapesu vedelikule. See oleks nagu piiritust, oleks kerise peale visatud täiesti jälg. Aga ühesõnaga, lähme Ohriidi poole ja meil on siis sõit sinna 3 tundi vähemalt. Liiklus on paras huller, nii et võib-olla isegi kauem ja lähme siis vaatame veel ühte seni veel meie poolt külastamata TripAdvisori must go kohta ja siis on meil tehtud selle riigi top 10. Nüüd on see kord käes, kus hakkame sööma kohalikku sööki. Mis need krapsed ja muud asjad, mida siis erinevad inimesed külastades Põhja-Makedooniat on maitsnud, nii et nüüd läheb maitsmiseks. Peaaegu poolte asjade puhul me ei tea üldse, mis seal sees on. Ja Kristil oli ka üks väga tähtis teadaanne peale meie tellimust. Et see meel, see on nii armas ja väike. Jah, selline nunnu taadu. Nad ongi nunnud ja väiksed. Ja me oleme siis, kus me oleme? Mis linn see oli? Ohriidi linnas. Ja kohe varsti läheme siis vaatama ka Ohriidi järve, mis peaks olema üks imelisemaid paiku planeedil Põhja-Makedoonia. Euroopa vanim ja sügavaim. Ja sügavaim päriselt. Nagu... Assarasa. See on, saad aru, see on nii vana, et siis kui see järv siia tekkis, surnu meri polnud veel surnud, oli alles raskelt haige. See on nii vana lihtsalt. Nii, esimene kohalik roog tuli, selleks on Makedoonia salat. Makedoonia salati puhul tundub, et on megasibula osakaal, mis on väga huvitav, aga ühesõnaga siis värske salat. Mina söön kohalikku kanaväljutist omletti, eks ju, mina ei ole eriline katsetaja, aga see on veits kohalik küll, mingisugune paneeritud juust, nii. Laps saab eriti ekstravagansad friikartulid, aga siit tuleb Oppadia. Nii, see on nüüd siis mis selle nimi oli? Tavtše või? Jah, väga, thank you. Ja see on siis valged oad kebaabiga. Traditsiooniline kohalik söök.
Thank you, thank you, thank you. Ja master on siin, tõi meile kõik söögid. Superluks, superluks. Bon appetit, hakkame sööma. Nii, sukeldume Davce Gravicesse, mis on siis valgetoad kebaabiga kohalik national dish, kohalik roog. Kuidas lõhn on? Ei ole lõhna. Ma loodan, et ei ole siin mingi covidis. Kristi tahab ka nuusutada, nii et läbusta. Ei läbusta, okei. No nii. Ja läks minna. Kuidas kebaab on? Väga hea. Väga hea, väga hea. Uba on paistes natuke, suur, pirakas, ei ole see väike valge uba. Nii. Kuum on või? Ma mõtlesin nii vürtsini. Siin võib selle otsa ka sattuda ju. Ei, aga vürts on ka. On spicy? Okei. Kas seal ubade all supi sees on veel midagi või? Ikka ongi nagu uba ja. Ma uba ei söö ja kahjuks. Kebaabi võin küll. Kuidas salat on? Väga maitse. On? Kas on megasibul või? Ei ole kibe ju. Ei ole kibe, jah. Hästi hea. Valmis tomat. Nii, valge juust läheb minna, proovib nüüd. Tomat. Sa ei söö praegu tomatit, sa sööd praegu seda valget juustu, 150 grammi kohalikku valget juustu. Tugev. Lõhn on tugev ju. Kas on nagu Kreeka salatijuust? Ütle ausalt, siis ma tean, kas mõõtsida. No nii, Siuke soolane. soolane, 1-10. Anna hinne. 8-9. 8-9, väga hea, väga hea, väga hea. Ühesõnaga tasub kohalikke produkte süüa ja minu küpsetatud paneeritud juust on imeline ja omlett on imeline ja sai siia juurde. Kõik on superluks ja väga soodne. Kristi, palju sinu road kõik kokku maksid, mis sa tellisid omale? 5 eurot ja 50 senti. Meie veel ei ole oma numbreid näinud, aga head isu! Ühesõnaga, me oleme nüüd kriminaalkuubikus, ma arvan, samas ühtegi märki ei olnud, aga tehniliselt pargime Raekoja platsil praegu või ma ei tea, mis see on siin. Ühtegi autot ei ole, sest siin, kus autod pargivad, siia saab ainult elanikud mingisuguse spetsiaalse elanike kaardiga ja seda meil kuskilt võtta ei ole, nii et vana linnas siin kuskil täiesti sõlmes, aga lõpuks me saime siia platsi peale ennast pargitud, aga koht on imeline, Ohridi järv ja palju turiste, soe, mõnus, ilus, äge. Nii, meil on tund aega siin Ohridis aega ja nüüd käed said löödud meie uhke jahikene nahkušettidega viib meid pooletunnisele tiirule, kus me näeme siis igasuguseid põnevusi siin Ohridi jõe ääres ja järve ääres. Ja kogu lõbu siis meile 4 peale sain kaubale 20 euroga, nii et 20 eurot kõik kokku ja lähme sõidame, aga tegelikult onu ütles, et me istuks sinna ette, nii et lähme sinna ette. Kui natuke vähem maksad, tuleb ikkagi osa tööd ise ka teha, ei ole siin midagi. Ehk siis rool pihku ja sõidame. Onul on tegemist natuke seal. Tuleb veidi hankrut arutada ja lõugab ilm on hea ja siin ikka. Nii et kui teil mõnikord ei ole paadisõiduks piisavalt raha, siis leppige kokku, et sõidate ise ja saame hakkama. Soovi praegu, see on täiesti sidur suits füüsiliselt. Kui meil ei oleks Volkswagen Polo praegu, meil oleks 4 korda kinni, täiesti kinni on. 200 meetri pärast. Ega, jaa, pulss on hea.
pulss on hea, täitsa tahaks teada praegu. Tagumine aeg pulssi vahtima hakkasin. No ikka jah, 94 hetkel on 94, jah. See ei ole reaalne, kuhu meid suunab praegu Waze, aga Waze teab. Ja kõige suurem lollus on see, kui sa hakkad Waze'ile vastu vaidlema ja minema oma ajuga veel vahepeal. No siis on korra kruusa hunnik, no mis asja. Oi, hea, siia seda teed alles tehakse. Tagastatud, tulime lennujaama kohvile ja võtsime lapsele ka kakao väikese vahukoorega ja sellest sai kunstiteos. Tere Tallinn, tere Eesti, tere 2 kraadi riili käidud. Võib öelda, et väga mõnus ja kindlasti koht, kuhu tahaks tagasi, võtaks aega, käiks ja kondaks, hinnad sootsad, rahvas sõbralik ja vaatamist ja kogemist küll ja veel. Nii et juba varsti lähme järgmisesse põnevasse kohta sinna lähedale.